cục chiết cục cam cục ca sâm sâm tách bây giờ cừu một bình rất bình đương nhiên sau này chỉ làm bay nó bọc lại sau mình đặt thiên ở phía cầm chân điện tờ điện đa một dương cương cứ miền liên tạm đặt lên lên chứ sao làm nát chỉ đặt đun keo bị cầm nát ở bảo lưu còn luôn các bạn khá tận niên phun các bạn cà phê phơ cà phê ông phong mọi việc bị sáng chứ nè ở mấy nước ngọc mình bật được con mền bật liệp cả một sợi này đo về cái phần con chứ kẹt muộn là tới giờ mình cho con bị lơ tới anh ta như là kiểu mình ba សូមគោរពនឹងជំរាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិយមិត្តដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅកម្មវិធីរីត្រីរន្ធត់នៅក្នុងសប្តាហ៍នេះកម្មវិធីរីត្រីរន្ធត់បានវិលត្រឡប់មកជួបពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតានិងប្រិយមិត្តយើងសាជាថ្មីម្ដងទៀតតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលដែលមានរូបចម្លាក់សេមជំនួសលីងខ្ញុំវិយ៉ាក៏បានវិលត្រឡប់មកជួបពុកម៉ែបងប្អូនលោកតាលោកយាយសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយផងដែរចា៎ បាទកញ្ញាពីយ៉ានងសប្តាហ៍នេះយើងប្លាយទៀតហើយដោយសារតែសប្តាហ៍មុនយើងបានជួបជាមួយនឹងគ្រូបារមីហើយនឹងលោកគ្រូធម្មនិន្នបានបកស្រាយនៅបញ្ហានានាប៉ុន្តែក្នុងសប្តាហ៍នេះយើងជួបជាមួយនឹងព្រះមុនីឥសូម្ដងប៉ុន្តែមុននឹងយើងជួបជាមួយនឹងលោកគ្រូដើម្បីចង់ដឹងថានៅក្នុងកម្មវិធីនេះលោកគ្រូមានអ្វីត្រូវចែករំលែកទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូន ក៏ដូចជាប្រិមត្តយើងនោះយើងជួបជាមួយនឹងម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីបន្តិចសិនទឹកដៃធម្មជាតិបាត់ទៅមួយបន់ពេលហាក់រហូតដល់7.9ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យ2ធម្មជាតិពេលកំងគ្រាមទឹកដល់គេហាក់ខាងគ្រាមហ្វូមសម្អាតមុខមរុំ VP ធម្មជាតិមូលធនៈភាពផលិតផលខ្មែរដំបូងគេបង្អស់ផលិតតាមរូបមន្តជប៉ុនសំពីមរុំធម្មជាតិ 30,000 ដុល្លាររហូតជាង30,000 ដុល្លារសិប្បកម្មអារ៉ាន់លក់គ្រឿងសង្ហារឹមមានលក់អីនឹងបោះម៉ួយនៅតូតូនឹងក្រែកគេយ៉ាងស្រស់ស្អាតជាមួយបទពិសោធន៍នៃការផលិតមកពីឆ្នាំតម្លៃក្រុមទីផ្សារចេញពីសិប្បកម្មផ្ទាល់តតែម្ដងមង្គលវ័នទេសចរមានឡានសម្រាប់ជួលគ្រប់ប្រភេទលក្ខណៈគ្រួសារដោយមានតែកង់ឬបាក់ខ្លួនឯងរហូតដល់ឡានទេសចរខ្នាតធំអស់សាច់ជួលពិសេសម៉ាក់យាយយាយបទពិសោធន៍ជាង50ឆ្នាំឆ្នាំពិសេសអ
ແລະຄັງຂ້ອຍອາດສົມສະກົນປະນີມຄູບານມະນາຍອິໂຊຊົມມະນາຍອິໂຊຕາມຕ້ອງນັ້ນຊົມປະລະໄມຊົມປັດຊົມໃໝ່ສະພາດແມ່ນສະພາດຊົມບາລະໄມນັ້ນມະນາຍອິໂຊມະນາຍອິໂຊປັດຈຸບັນລູກຄູໃນຄັງອາສະຣົມຫຼືກໍໃນຄັງນາໄດ້ນະກະແຈຊົນຈະອາສະຣົມນັ້ນນີ້ຄັນໂປສັນໄຈພົມສະກາລັກໄມນັ້ນຄອຍໄປຕ້ອງໃຫ້ປົ້ຈັນຕ້ອງ លោកគ្រូបួសជាអីសៃនេះប្រហែលឆ្នាំហើយចាប់ពី2015មកពី2015មកមិនចេះអីសៃជាមនីអីសៃមនីអីសៃបាទខ្ញុំជឿតែចង់ហៅអីសៃណាមនីអីសៃតាំងពី2015គ្រូណាខ្ញុំចង់សួរទៅកាន់លោកគ្រូបន្តិចថាតើរវាងមនីអីសៃនិងតាបោះខុសគ្នាដូចម្តេចគ្រូ តបងនឹងមនីអីសៃដូចជាវិខោនឹងសាមណេមនីអីសៃគឺជាវិខោអញ្ចឹងតបងនឹងគឺជាសាមណេអញ្ចឹងតបងនឹងគាត់មានសាល អីសៃហ្នឹងមណីអីសោហ្នឹងបាទមណីអីសោហ្នឹងមានរិទ្ធបារមីឬក៏យ៉ាងម៉េចហ្នឹងសូមឲ្យលោកគ្រូជួយបញ្ជាក់ទៅនឹងបន្តិចរិទ្ធិអំណាចរបស់ខ្ញុំគណៈអាត្មាហ្នឹងវាខុសប្លែកពីសពមួយដងនិងខុសប្លែកពីគ្រូដតីធម្មតាទេគ្រូដតីក៏សិស្សគុណទៅរកអញ្ចឹងគ្រូនឹងមើលឲ្យតែខ្ញុំគណៈអាត្មានេះដោយសិស្សគុណទាំងឡាយមករកតែឈ្មោះកគេឈឺអញ្ចឹងហើយកូនចៅទាំងឡាយគេហ្នឹងមើលឃើញ តើជំងឺគេខ្លួនឯងមួយក៏ត្រូវអំពើប៉ុនខុសជួមេបាខុសគ្រូអរិយឬមួយក៏ខុសគ្រូកំណត់អីទាំងឡាយហ្នឹង
con trai kia mơ khơi nhờ xoay vào vọt nhá. Mơ chẳng chút bao nhiêu tí kia mơ khơi nhờ. Con trai đại mau cho mùi nè, chẳng ngươi nấy cứ ai mơ khơi. Anh mơ khơi nhờ, hỏi ta khám anh bọc mình xây rồi mới có chắc lại tại miền sắc bỏ sật. Phục tạ chi dạy chi y bị khâu xa mà nay tặng lại anh mơ khơi nhờ. Mơ khơi nhờ, kram hẹt phò lên nè, lục rù bàn chứ khám anh hạt mơ khơi. Nóng đòi xa mà rất âm nạch bỏ lục rù. Rất âm nạch bỏ lục rù. Anh mình chẳng mạch sốt thôi. Ở vậy tặng ngoài khóa ta mơ mốc nhàng giúp bình tí anh mơ khơi nhờ. Xem rạp tại con khám anh thì cho bà sân chì mà nụt chả. Nụt chả ai ta miên xa bỏ sốt mà nụt lọ nó tiếng trọng có mơ khơi nè. Ất cầm lọt thả xa là bà mẹn tì. Nâng ai ta nụt lọ. Chẳng chọc cầm thi ở xa tình hình nha. Xem rạp tì bà phân hình tật anh mơ khơi nhờ. Vậy vậy đại dương chọn mơ khơi nhớ nè. Chọn xa đấy nha bì giá. Chọn xa tình đá hơn. Hay giờ mỗi tiết xong mọi lúc bị chạy đồng tiết thà mà nay hay sâu đó là xong mà tiên xa và mà nè xa là pram thì xa là pram thì chắc bà nay thà bê là nghề nhé cứ nơi học bài thông nào bà học bài bò được bộ trong bài hà đô chì kỳ riêng bị thông trong miền dùm đô mỗi tiết trong trường biệp sưu tên lục rù đấy thà ta mà nay hay sâu nó miền ba rồi mây căn đô chì kru xong rụp đô chì ấy đấy được bao dân mà nè. Mà nơi dưới sâu nó cứ chế bà rơ mây mô phí cầm nợt. Mình đã nói phí cầm nợt. Một ca nẹp nai khi mà có bò phố. Có sự bật này mất khơi. Rạch phút mà ông cạn má đó nè. Có chọc bởi lưu bà lăng mà mình bởi lưu cho con nhé. Có bà ông mình bởi lưu cả thà. Thầm ai mà nơi dưới mùi nhôm hóa dạy. Nhôm sẽ đây bỏ lực rưu nó có thà. Ý bà ông mà nơi dưới mùi tu bùng cung ấy. Tu bùng cung chỉ sẽ đây bà ông chế phá chứ nha. Hay giờ phong có thơ cô cho nên muốn đa mất phá mà đại lục hữu nó đọc phá tới đọc tháng ngày và sau đó nè lục hữu và sau đó mình sẽ đọc hãy bắt đông để sao khó vì mình đọc tầy hãy ảnh dụng đọc dụng phơi xám anh dạy chứ mà lấy con dạy chứ mà để nơi mấy dạy tranh thì chết là sao lấy nó vẫn đầy hơn ọt chứ bạn ọt chứ bạn này tại vì gặp nạn nó cứ chẳng tại vì nạn vẫn chẳng hay nơi bị khuyến miền để thập ở tập chắc á đối tượng ca nơi bị khuyến nơi dịch bệnh lốp lực cứu cùng hộp sẽ đồng tôm cho môi có thân nào hay miền đặc biệt mười tiếng đồng hồ lên một trong hộp đan thà anh mạch mà xây tới anh thay thông tốt ngó vậy sai thay thông tốt là ngó mền nẹn nát nẹn thà đấy lực cứu nẹn thà thà ai còn nâng tay mà đòn đấy thay anh chẳng thay đọc về sai tận đặt ngay trong mấy năng ngọc mình bật được con mền sập bật được con mền là không đăng nãy mà tay bật tinh mọt than chẳng đào bật tinh mọt than chẳng đào bây than chẳng tới đào về thằng ngày sai đào dốc cái lần nghĩ những toàn lần nghĩ số bốn mấy năng ngọc vào đây năng đang là sập chẳng hỏi được lực hơi tiết mỡ lực khâu khơi ta mà nè ta nó liệt ấy sức biệt số trong chỗ số phục mất từ thầm chỉ cây cột đang ngọn ngọc chân trên nông prai mới có tha trai từ nơi cho mùi ta thằng khi mà từ nơi mùi ta ta giật máu chứ những đang thay cột chạy sai chứ anh chứ á cột cạnh mới chơi nhá cột bỏ thời ngày hay cột chơi chọt cho on chân tấn chơi nó cố châu bình hay cột tha với trai ở từ nơi cho mùi ta trai trong ngày dụng sam chiến nó trai chạy rất đậm nại đời xoay và bọn chân mòn đó là đời cột thằng chân mình ta đó á hay trong ngày thọ tự bỏ chơi nông prai chứ thọ khởi niệm nè cái đấy miền trướng á, coi chẳng nè, đó hiện đại một dân cương cứ miền liền tạm đã plem plem chẳng á, anh nó lọc khơi vật còn, khơi chỗ này mình khơi trong chợ sọp, mình khơi trong sầm áo chiến này khơi nhẹ sọp sọp chẳng mong á, plem mình đây sâu nó phải chụp bón nó mình chỉ nè đại bang sầm rạch chiên à khơi nhì tới còn là chỉ mình đây sâu thôi mà đàng, rất là mạnh đấy. Chiến sầm rạch như cái mình chiên con tơ rã thì là chiên lục dã, chiên lục dã. Anh ơi thưa ơi mình pro đồng môi giờ và sau và sau ca tương lai sau đây chơi ta chơi nó có ai phải mở khơi nhỉ nhom sông cạn xa được rung tích trên đất nó nhom này toàn sẽ đặt bàn chụp bài lõi trong sông ở được rùa bị chuyện bị ca để ơi mình được gọi ơi một cô nam nữ để miền xa miền cô là thua bò để sọt mở khơi những sông ở được rùa bị chuyện tên là này bàn chụp bài bận tịnh xa lần với anh nói đại sa nó đại sa na chỉ đặt đuông keo pi cầm na ở bờ lục lúa hay lục lúa miền đặt đuông keo môi nơi không luồn chẳng ở thau đặt quất miền chỉ còn khác này này tàn ấy chẳng á mà nơi chợ lục khâu chẳng là bọn nó bị sâu một lục khâu mà mà ta lục lúa sâu gió ta nó mau đi xoay vào bọn chẳng ảnh là sau mấy ta à sẵn nãy cái nơi thông thông chẳng lục khâu đã chặt những trong hai nước bọc cái màu ấy mà lục khâu sâu vẫn đang mau thông chết
một thông chết nhắc bị cầm nạn chăng mong xong bây tay bọn thông phân cái lến là không còn là tất đó cót cho mở tuổi bà này mà là không buông xuống hai cót cho mắt nó cót cho mở tuổi chăng này xoay ở vót á thì đây là cụ chơi nó đó nó cứ cót cho mở tuổi cót cho mở tuổi và nằm nó thông mà đá cứ mở khơi gì mở khơi gì đã chọn đăng thay lực cụ vẹn bọt trả ấn chẳng chọn xu lực cụ thay tá biên là rất đại chia từ khang ấy khác từ miền trà lần và là bọc một câu ní người không biết đây ban giờ sau khởi nghiệp và thay mới giờ phục cô chơi nhá phục cô chơi đấy và chân lưu chẳng đòi nhấn đòi về bầm láng đa từ cái này không lấy khởi đọc trên những đây phi cầm chẳng này mới đôi chỉ là sai mới đôi chỉ bị đầu chia vậy này đó thà thà còn luôn các bạn khá thân niên khuôn các bạn nên trên cái đàn tiếng lắm tay viết đã đọc trong đây nhỉ trên cái nông đây mà đọc trên cái nông đây trên nông đây ở bên chỗ làm trước trên cái nông đây mà cô chụp thì các bạn này chẳng này đọc chia đọc riêng chẳng tại mà đọc riêng chẳng ở bên lạ thì này chỉ biết đấu chiến xài AKP rồi còn miền và dân tập tiếp được hàng ấy đấy anh nói AKP ở AKP ở phòng mọi tỷ bảy sáu chứ nè chấp xem tiếp mày đã được đủ ai sừng khai cũng khác bạn bờ mùi ní bạn thì bông ấy bông mồm có con sáng cái dòng ao đó với nè tóc này là tóc nhưng mà dạ tại nơi tiền nó được ban chỉ là cho nó hột đó với mà nhận tiền lúc thằng nhận tóc cá định được không nữa con Scott như mới làm đó hay con sao môi lên lên nữa lên sẽ nhớ ở Scott đấy anh cái dòng ao ấy này nắng bờ là bọc mới đi bàn pi lực rum mà hiện nay là đi xây cái nơi sửa van lực khúc đào được chế ba cây những người kia chứ còn khi lực khúc còn nho nhỉ lực khúc thả mạch nho mạch ấy đi mạch nho mạch nhẽ tới giờ là bao sản xuất mọi lực tám lấy anh hỏi rồi giờ mọi lực khúc lực khúc ai chết đau mền bàn hai chỉ mà dạ coi còn được sập ba tầng này bọn này món này miền đất chỉ phổ quát đấy bàn tay còn tụt còn bán còn khi lực khúc nhẽ nhỉ và còn giờ mà ai đau mình dạ coi còn sập bọn này lục dây mũi cột dòm ao dây mũi nâng phải chụp cột thả ngày đọc làm rồi cho nó cột khơi nhờ phương khiêu quần năng lư là người tạm gật mà nát mây cột thả này ăn dòm ao nhá đó hai cột thả cột ở hiện giờ thế ngày đọc làm rồi nhớ đọc về trắng miền lục tài xây mũi chun cột được giờ chun này cột được giờ tới cột dòm chun được lúa nghe cái gì là bọn này vì thế là bọn này mình xa xa khó khăn nhé vừa là bọn mình nè giờ là bọn mình nè cái chiếc đồn kèo bọn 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 này sau nè đồn kèo nó trong dùm đau thì lợi ấy đồn kèo đó là bọn xa xa bọn dòng khăn bọn đại sau nè anh từng mưa chúng người kia nơi nè nơi rì vế nhỉ khi là bọn nó không mà cho thằng Nga tị bay nè cái nông nền lốp á, ấy cốt giờ là bắt thằng một chun, ở trong bàn này là lục rú và lọp bôi chia và xong này, bôi chia và xong là bị ấy đông này, bàn tay ắt che thọt đấy, ắt che thọt, ở khi cầm được hơi thoát ngồi kì, nhâm trong hơi lục rú bình chẹt, từ lơ bật thổ sạ sệt đất đang lục rú, thà bật thổ sạ sệt chẳng cho đại sa, tại bọn ông dưới cái đôi chia mà nông bôi dùng nông nắng đại quan, còn hai dương chưa từ lơ bỏ chân chân vì chẳng thấy thằng bỏ bay dùm nữa nè vì chỉ riêng bộ rong bộ ran pe vì chỉ riêng để áp ớt prạch nha để dương các bạc ca cha ná này khá thấy quan dồn chẳng đại sự mẹp lục rú miên là với đại chi ca bỏ sai rồi gọi chia sẻ khơi căm là bay phải vô bậc hai từ lời nhẹ đại ban vô là ban chưa từ lời được bỏ lục rú bỏ mùi này tính nhẹ đại trời còn phơm còn mau chối đại về lớn là bỏ nút đôi miền đôi chia sẵn có miền sẵn có thằng đôi sẵn có chứ đánh từ bạn mọi tiếng đôi tranh xoay vào bọt màu còn ta đã bị lơ mà chăm sóc thôi thì chăm sóc một công thế đã bị lơ làm trung tới miền nhiên họ khám coi đây đôi tranh bị ra luôn bọn này và đây là bọn nó miền nhiên miền nhiên và đang sầm rạp dương thoa mặt đá dương bơi tới con là chi là đồng mô đồng cua và thoa mặt đá là miền miền cái lái nát đây cua dương chưa thay vì ai chỉ chia chỉ ngư đánh phục hạ mà nô vậy bán nó là được rồi như thế là bọn nó ấy miền đất khang đó bị ô thọ tại dương miền mao châu prim pom pon nên mà chỉ hai giờ nữa việc phơi tầm nào tam pleasure nữa mọi đây việc tiền dương đồ của thợ chỉ là châu ấy nữa bọn những ai cà phê bàn là bọn này cái chỉ cầm một này cà phê bị một nữa miền lục tam này có đờ thợ đom giờ này cái buồn có một từ châu ở một chôm thằng lái có liệp cầm một này đó về khu từ lên
con chẳng có tha tóc bàn chứ có cọt dọc bọn nó một cái lực thoại lực rùi chẳng á có muốn xin ai đấy khang khang kia dọc một thoại lực rùi vấn đề con cháu kia hiện tóc quay là bọn nó khăn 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 xin ai bàn tay con cháu đang thập bờ ca việc bánh chẳng á thì dọc một chút lực rùi từ bàn tay lực rùi có muốn nó sọc ngay được nơi miền con sa con một châu sơn sài gòn cao châu sơn ấy châu sơn đồng ray châu tây ấy miền bắc đang ngày phải anh ấy đại trà miền trà được cái trà sa thì miền trà giang tây cái trà hàng này mình anh dừng tập tiền mà lưu tức lòng bây giờ các bạn đấy sơn sài gòn đang châu được xoay vào bọn trong vòng giờ đại nước trà bây giờ hết lòng hồn năng đại nhưng vì dừng trong châu đá dừng trà đá vì dừng trong châu mốc nghe chặt thằng ngã thế na và nạp về đại bị châu lấy miền bị thi đọt rồi đi đọt bàn bên đó đúng rồi chắc là càng cao trong cái thi bị châu này làm phơi đau càng cao và càng miền ăn mày dạng đó nãy giờ làm phơi nãy chiều bị cái bát vong thom nãy bắt làm phơi nãy làm nang ai làm phơi nhờ trai sâu là bọc trai sâu á na bây giờ nhom can khang trai sâu nãy chỉ làm phơi nó bọc trai sâu mình đặt thiên phía cũng chặt cả mọi việc bây xa một cô ba sna tế nó bảo những anh ca phía bàn chúng bảo sao chưa đây cảnh đây chúng ta được đi chơi chắc còn vậy rừng bạch khăn đấy chiều bị kia nơi các bài lên nhà học quyền tông còn là chiều máu nẹt này mà chán nó kia nhẹ nhò khăn nữa và chiều kia nó tụm lại để học tập trăm đô la thì mình tay từ ngày chiều máu nó nẹt này đây căn bạch khăn nó nhỏ nhỏ đôi dương lưng nghiêng chẳng á miền an lập hiệp ấy đấy an lập hiệp này an lập hiệp cầm chặt bộ mọi bộ phơi bộ bị sai và sâu được cay cắn được này đọt mà đấy ăn miếng đọt này nhưng ăn miếng xong không và nãy giờ cái này kia mọc hạt ta bậc cao bậc cao mà nó dễ xây ở kiến lên bên là con sa con cái mà bị trâu đất trâu nát đấy ai chạy con sa con ban á cái ai bị trâu đất đối tượng cái trong trâu bà trâu đất đà công được nông thôn kia để thạch đầy lụa chẳng đà cho lọc lăng vĩnh kẹt mỗi lần tới dương bị trâu công bị lơ tới ai đà như là kẹt bình bàn đa mà nông thôn đa rồi gọi đa bình nhiên mà nông đa bình nhiên nông thôn bình nhiên nông thôn nó đầy luộc bàn tay ruột nó ruột cái nó nơi thôn đa cái thôn tại bình nhiên thì ruột cái thôn này bàn tay đôi tay họ là cái chạ sạn những kêu kêu cho cùng ơi bàn tay cùng nó đi prakar cả tiền nhưng phải mong tới phải bậc cây lục ta phải làm đi xây cái này tới nhưng bị cho cùng ơi tới hay prakar bàn khang cà phê khang sát ra bột anh chăng á sống su là kêu tha tam đệ ai xây ai mơ khơi ai cầm bằng đào được biển đàn đấy. Khơi nơi tam đông khơi miền khơi khmao khơi nhà sầu được cai khơi phải đào được liễu mộ xây chứ nghe. Ai khơi nơi tam đam chơi khang miền tây ra khang phía những khơi tây ra. Như thế khơi chẳng ngỏ khơi đang sạc tivi ra tây ra khơi chẳng ngỏ. Và sân nhân nét này chọn khơi bảy mươi giờ xây mới bảy mươi giờ sau ăn đập rôm để cho xây khá ấy nên là đại trọng khơi nhé ở trong miền sắc bò sắc cần lụa ta cho anh mời khơi màn chắc màn này là tôi sẽ này cái chân rồi gặp bọc mai bóng ôn để ọt chư ấy ai xa mới được cụ bàn đấy nâng ngày và chăm trong cam thì thế nhưng khi ông bị chạy bị tí táng hay nâng ca để bọc mai bóng ôn trong tầm đẹp tầm đoan tay được cụ to lắm cứ như chăm mình chạy này trong cam thì này môi tiết chăm miền môi sầm mưa bật hai tiết trong và chuẩn điệp xưa đời được cụ thả tá một nơi ấy sâu nó cài tại vì miền rất đại che nông ca mơ khơi nơi của phụ ạ nó miền prai tê và đa rất là độc tê và đa nó ta một nơi ấy sâu nó che chia ba chồng ngứ rồi có che tu tia đai được gọi là che chia ba chồng ngứ nó che tại đòn phơ nên mọi đình kia gia đình chồng ngứ nó nâng kháng phê trên lưng phụ mình che đây che đây sẽ đọt tại ẩm phơ đọt tại ẩm phơ thì kháng phê trên đấy nâng ngay và mình đã chọc đây chọc chương chọc chọc kẹt đấy phụ anh chia ba phần trái chọc đây chọc chương khá việc miền mọi pri này nâng anh cứ anh chia ba ba này miền mọi pri này là để bạn ta là dương chương đấy nâng ngay mọi pri được chơi chương thơ ẩm phơ phơ thơ mộng chẳng á phơ thơ mộng phơ phơ a từ môi cầu dương khôn nè ta cạch ấy chẳng á chẳng nói nâng giang mạch đấy là cứ dòng mạch phụ vô một thay
con ta mình bà nè con ta được còn miền khmer giờ thay dương chư edna lần này bên dây khác này bị chia xa dương hạn đây ta mình cùi chứa người ta miền ở với đại chỉ riêng mua đại tháp và chạy tới ai kia nghe vô là dịch vụ cái này nó thao ta chung một con nó chung một khó miền tụi nói nền chắc á kể từ đó trụ nâng cụ thư mục ô thay cái chỗ cụ thư mục nhắn cột bờ bì nạ ta đúng rồi có phê các bàm vây mà có phê cả nhắn phê hò phê hà bí đá đây phê các bàm vây mấy cô bà sản tế mấy cô làm để cô tương lai nó kê xôn cầm buôn kê xôn rụ kê nhắn nó có cái lạch bạch chá rồi mấy cô cọp nơi lạnh nhà ta những cái thợ mình thợ nó đang trực chụp chạp á mỗi tiết đồng phơm pon mỗi tiết bắt mưa chia tế ở thò thà cái sọp chmô co anh chăng à chmô co nó từ rước chăng máu bị lạnh mà chà bạn ngọc tay hao như máu cái ốc cạnh hay từ nơi chmô co nó sờ bộ ấy xí nào gặp từ nay sau nơi mình đang hốt hay nên nó chmô co nó từ nay bạn chăng à chmô co nó bao cho công tác lọc hay tiếng nó chư ram lại từ bắt lộ đầy xe lộ cô của bay mít cọp chia ba mình chia này Chỗ mà đo rừng thật thâm mục nhóm chồng hay lục rùa bỏ xa ra cái lãnh năng tích của nhóm nhóm này ở toàn dối lên nhóm kết thả rầy mật dưới của đôi chí phục mai bóng ôn mà chúng muốn bỏ ở toàn chứa hay còn mình toàn dối cho mặt của đời xa nhóm nơi bị khám bế nhóm thơ lọc chú bất hợp lý nhưng mà rừng mà những thật thâm mục mình tới miên ôm muối nó còn chơi thật thông phú hoặc mình dùng nó còn xa ra dùng vào cái bình phùng hay ta bất đắc bất thời mình bơi nằng miền đại cô miền say say nước nóng nhom chẳng đang thà ta kê prau vị thi na prau sal về tầm môn bẹt nát là bây giờ ở đại cô nâng viên mà nơi nông thôn bán nhom chẳng đại cô là bọn cho nông thôn bán cái cơ tăng trên này hà cụ thọ là cái cạnh ở thà để cho một kho nhé cái sạt một có ai còn nhà ở hộp hà tất đã ở cạnh là bọn tôi mực nông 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 hà nóng nè cái phở tam chân này ha, bữa mỗi tiết phở cho nó cái chay mạch tao đào tiệt chua chua này thấy cái ốc cạch lạnh cái ốc cạch sâu cùng lại nhờ chân thúc cái nó tao cái xoài vọt đang khám phở cho chắc mai này ta còn nó sâu một là cùng đang tới là bò nó cứ bị họ cho nó luôn nữa này ngay có đại xoài vọt ấy mỗi bữa thay cái cây clang thùng clang mình tên mình chay mạch score chua mà chăm score khai năm thế rồi được nhận mà đó đã tới lối máu cái phở bàn nga kêu clang cái đó cầm đất kia chấm bùa cá thưa vơi này cứ thưa vơi trời ban tu trời cột mình núp được coi như mình thưa ban nưng thì mỗi cá dân chấm bẹ cam kê thì phí riêng để xây thẹn thì bấy đời xa dân này dân nạn chăng á bây giờ để xây làng khô dân miền miền bắc gì bẹ bị luôn cái thưa mình trời thì nưng thay dân miền bắc chơi lớn á bây giờ đôi chơi dân để xây thẹn nưng cái thưa trời hời phần nhà chúng cá cái thứ ở bên này nhá, bên này là xây quốc mà châu cầu này, trong công viên này, còn châu cốn châu này xây này không kém như tới ạch lót á, lục trụ hạ miền vị trí được gọi miền bên tận muốn ao, còn bên đây được gọi nơi thom đại miền quân được thoa riêng miền sờ bò để sờ nắng ai, mở khơi này được phụ hạ một lục bàn với sản nghiệp nhóm to lắm lục trụ, nhóm lót nơi đại khang châu khang trụ khang này khang đó chẳng tới gọi có tràn đà thạc nhóm nâng liên là cừu thông cừu ấy tam thai đã xá cừu hai nhóm mình đại khơi để đại khơi là cừu thông bọc nhóm nâng cừu bản chia đưa cừu ấy nhóm nâng bọc dạng mạch ngọt dạng mạch tạt thế vào ngày nay anh dây đây em thầy em nhọ đây vào ngày nay xóm mà xóm lục cừu thà chẳng khơi mục ngọt cừu bản chia cừu thông nhóm nâng tỏ với đại lục cừu ai chui nhóm bản đấy cừu để chụp bàn làm cái gì chụp bàn chẳng nhom chong ai lục rùa thôi bọt đồng hàng được nông cam bị thi thì tây rồi thốt dương được nông thì tây như tây nông mà ta thật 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 vừa mới khá được rồi admin thầm mấy giờ còn tại mười một lục rùa một tay bị dương admin chồng ngứ dương ắt thấy nhưng mà khinh khách khinh tiền tại dương ta phải bóc bóc dương miền chồng hai môn khăm ai anh nghe bữa sáng dương admin chồng hai môn khăm ai tới hai môn tới mười phát khinh tiền mỏng dù phát bao nhiêu tiền bay thầm bay nửa tí nó cứ mơ khơi nâng ngoài nâng bây giờ ọt chứ á dương ọt chứ ọt dương ọt thơ một bơ chứ ọt thơ một bón dương chút bay nửa tí mơ khơi nhảy tại bây giờ thơ một bơ thơ một bón hóa dương miệt mọi phí nên ông lốt trong hai cái máu tôi đánh mọi chảnh anh mơ khơi ta chẳng chẳng xong ai lực dư chạm vào đám dương đó nâng ngoài tự tên coi thơ một bà chẳng camera dương chăm chui xùm rùa càng nghe thắng
bu ca sa tu pre mong kum khnyom pra ka na som krap thvai mong kum kru khang apok kru khang mdai kru toj kru thom kru kong sa nom kru kong sa va sam nach pre chai kru kru kum nat đại khiêm cao cao đại khiêm cao cao đại khlong chiết ni sơn tâm đại bệ chư cừu sơn tâm đại bệ chư cừu cấp chiết cấp cáp cấp cao cấp cao sơn chui âm bình nhiên sơn chui âm bình nhiên nước ba đầm mây ba tập bạch chiên ba quần nết tập bạch chiên nhiên tập ai khiêm bạch cạn na chỉ con trai ai ban khơi âm na chư đất chết sa Hôm nay rất chết ra Sông Hoa ơi Sông Hoa Sông Hoa ơi Sông Hoa Bọc đọt hỏi na Bọc đọt hỏi na Sông chui một bình nhiên Sông chui một bình nhiên Nơi ba đầm mây Nơi ba đầm mây Bác nơi bần lưu Bác nơi bần lưu Rất thi Rất thi Hôm nay Hôm nay Tập chạc khâu Tập chạc khâu Sông Prah Mani Sâu Sông Prah Mani Sâu Đại chết sát đạch dây Đại chết sát đạch dây Sông chui bác nâu Sông chui bác nâu Tập chiên Tập chiên Nhân tập Nhân tập Nơi bà nê tí bay Nơi bà nê tí bay Tập chạc khâu Tập chạc khâu Ảch nhóm bà cạn na Ảch nhóm bà cạn na Trong bê bê lia Trong bê bê lia Trong bê bê lia Trong bê bê lia Kriên ni phong Kriên ni phong Sama Sama Samputho Samputho Prah Mani Sâu Prah Mani Sâu Bác lâu Bác lâu Bạn bất này nè chụp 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 nè mưa này nè mưa chấm nè mưa chấm ấy đã chất nông bẹt đốm nứt bánh một cái tròn còn cái đây tiếng ngon đã chất nông bẹt đốm á hãy nứt bánh một cái tròn bánh bánh cho lên nè bật chất đặt nông bẹt đốm tại nứt bánh mà cho lên nè mỗi tí bánh chẳng sao nó dần đạch tới chứ cứu bà rộng một khu gà thật cứu xong vã khu vung xong xong vã chẳng sao nó khu thu xong vã chẳng sao nó cứ chia dần đạch tới chứ cứu cứu xong vã khu xong xong vã khắc khắc như kì ta nó vậy, nó chặt một tích một bình tích bằng đại học viện, hay mình lấy từng món đó, cầm lấy từng món, giống như thế, như thế, cứ mở hỏi là lăng luôn à, khâu cái món mình tăng vì tại sao cái bên này, tại sao mình lúc mình tọt mình lăng cái lăng luôn làm cái nào, mình lăng chơn, là thiệt, toàn là thiệt trăm à, rồi chỗ này, lấy cầm lấy từng món đó, sao mà thành vật thô, làm gì sao bảo là cái thằng chết nhá, từng Parama kia tiêm một cái nào Lên tổng mốt cho ngay, cầm lên sao Mạnh Mạnh chụp anh Khớ nhỉ Xong bắt bỏ xe À, cái băng này Còn bánh mấy lúc chụp nông liên bàn khơi nhờ vậy đấy, trong khơi được ổn? Dây rùm đấy rừng đấy bia chỉ rừng an tầm băng, làm bánh lưng nông được ổn. Thôi cả bọ sài đấy, thôi cả nà và thôi cả bọ sài đấy, là tù sân này cái chôn ra và quạt chứa ra, quạt chứa nè. Còn ta rừng nông xong, thôi tốc nông chất luôn hay. Và đại bờ sân như cả nhà phía nhà trong đăng rưu ở trong xa vì sao mấy luôn ấy anh ai xong lục rưu vì sao bàn nhưng đôi chỉ trong khơi này lục rưu trong đăng thà ở nhị tư trong đăng thà rưu tam thà ra xa và nhóm nước miền vật mẹ được ở đất bàn tay khoản thà mà ai nhóm thật lọc phép thà nhóm miền rưu tam thà ra xa là chẳng hết này chẳng cả nhà phía nhà trong trong khơi này đấy trong khơi này thôi tới một chân chân nè thoại cầm mấy đống nè thoại cầm mấy đống rồi tao sẵn sàng làm được không á tu ca sa tu pram kum ni khnyom
ព្រះករុណាព្រះមហាសិកាកាត់ថ្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃនិងសូមរំលឹកគុណលោកឪពុកអ្នកម្ដាយកាត់ថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះជាគ្រូគ្រូតូចគ្រូធំគ្រូគង់សនំគ្រូគង់សវាព្រះគ្រូខាងឪពុកគ្រូខាងម្ដាយសម្ដេចព្រះជាគ្រូគ្រប់ជាតិគ្រប់កាប់គ្រប់កាលសូមសម្ដេចព្រះជាគ្រូបំពេញរិទ្ធពេញនឹងញាណឈានលោកយៈឈានលោកយៈហើយនឹងខ្ញុំតកណាក្នុងពេលវេលាគេនេះសង្វាអើយសង្វាមកដល់ហើយណាសូមជួយពេញរិទ្ធពេញនឹងញាណតបច្ចៈខោហើយនឹងខ្ញុំតកណាក្នុងពេលវេលាគេនេះផងឱកាសសម្បវន្តានៅសម្ដេចស្ដេចឥសីព្រះមនីឥសូសម្បាកនៅបណិតិ3តបច្ចខោដុងកែវតបដុងកែវទេពញញតបញញទេពឲ្យខ្ញុំប្រកាសណាឲ្យខ្ញុំប្រកាសទៅវេលាគ្នានេះផងអរសាទរកុំដល់ទៀតពេលនេះកុំលើទៅមកណាញ៉ាមើលមកឡាញ់នេះចំហើយដាក់ចិត្តក្នុងបេះដូងនេះមើលមកចំឡាញ់នេះមើលចំឲ្យដាក់ឆ្នាំទី3ហ្នឹងមកទី3ចាំមើលឡាញ់នេះចំហើយដាក់ចិត្តក្នុងបេះដូងហ្នឹងគិតអីទាំងអស់ស្អីក៏គង់គិតដែរនេះឡាញ់នេះដាក់ចិត្តក្នុងបេះដូងភ្នែកបាញ់មកឲ្យត្រង់នេះនេះនេះមកចំឡាញ់នេះឡាញ់ភ្នែកនេះមកទី3បាយត្រង់ទៅកុំពេកពឹងឲ្យត្រង់ហ៎តើឲ្យត្រង់កញ៉ែត្រង់ខ្លួនកុំញ៉ែកុំងាប់ឃើញគេនឹងបារមីនឹងអើនឹងរៀបសាយសាត់នឹងកុំឲ្យថោនេះហ្នឹងហ្នឹងគេបារមីរបស់គាត់ផ្ទាល់នឹងគេឃើញខ្លួនឯងណាមិនគេគូថាទេពីដំបូងឃើញចឹងណាពេលខ្ញុំប្រាប់អត់ច្បាស់មិនដែរកញ្ញាទីយ៉ាឃើញច្បាស់ច្បាស់ហ្មងខ្ញុំចាអស់ចិត្តទេតែខ្ញុំអត់ទេខ្ញុំសុំមិនធ្វើការបកស្រាយប៉ុន្តែចាំចប់កម្មវិធីយ៉ាងយើងនិយាយនេះយើងនឹងនិយាយប្រាប់ណាបាទជិះរៀងខាងទស្សនិកជនឬក៏ពុកម៉ែបងប្អូនគាត់ផ្ន់ច្រឡំបាទគាត់យល់ថាជាថាចុះគាត់នៅសម្រាប់បាទសម្រាប់ខ្ញុំគឺខ្ញុំមានការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំតាមរយៈការណែនាំរបស់គ្រូអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយហើយកញ្ញាពីយ៉ាមានជាសំណួរអ្វីសម្រាប់ទៅកាន់លោកគ្រូទេចង់រៀបអាសនៈឬក៏ចង់អីយ៉ាងនេះមិនស្អីដោយសារតែខ្ញុំអត់ទាន់បានរៀបជាគ្រូអាសនៈគ្រូរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងណាលោកគ្រូអញ្ចឹងឆ្លៀតក្នុងឱកាសហ្នឹងសុំសួរទៅលោកគ្រូតើខ្ញុំគួរតែរៀបបែបណាដើម្បីឲ្យត្រូវរបៀបរបបនឹងត្រូវទៅតាមគ្រូកុងម៉ាម្ដាយឪពុកអីចឹងណាលោកគ្រូហ្នឹងហើយចង់និយាយថាកុងម៉ាយើងរៀបមន្តឡៃផ្សាំងទេមួយទៀតយើងរៀបគ្រូកំណើតគ្រូកំណើតហ្នឹងមានក្នុងហ្នឹងមានគ្រូកាំងពុកកាំងម្ដាយគ្រូកុងសំណមួយទៀតអាសនៈរបស់ម៉ែធរណីនេះបើស្អីពី10ឋាន12ឋានហ្នឹងហើយពីឋានហើយយើងដាក់រូបប្រមាណធរនេះនៅពីលើនឹងនៅពីលើនឹងនៅពីលើគេហ្នឹងមកយើងដាក់បន្តក៏បានហើយយើងដាក់យកដាក់ពីកងក៏បានដាក់រូបពីពុតនៅពីលើក៏បានដែរអត់តខអីទេអញ្ចឹងមិនន័យថានៅពេលដែលរៀបអាសនៈ12ឋានហ្នឹងហើយយើងដាក់រូបដល់ពុតក៏បានដាក់រូបប្រមាណធរនេះតែមកបងអញក៏បានដែរប៉ុន្តែយើងត្រូវចាំយើងក្នុងខ្លួនយើងដល់ពេលយើងមានបញ្ហាអីក៏ឧបសគ្គអីកើតឡើងនឹកថាក្នុងខ្លួនអាត្មាអញគឺជាប្រមាណធរនេះដល់អញ្ចឹងមានទឹកកំខ្លាចគេអញ្ចឹងដល់អញ្ចឹងយើងអត់ចេះចាញ់គេមានរឿងអីឡើយយើងឈ្នះគេរហូតអញ្ចឹងមិនសម្រាប់តែកញ្ញាពីយ៉ានេះសំបីតែម៉ែបងប្អូននិងទស្សនិកជនចង់ស្វែងយល់ចង់ដឹងការពិតយ៉ាងណានោះអាចតំណាក់តំណងមកកាន់លោកគ្រូបានដែលក្រុមការងារយើងបានរៀបចំលេខទូរស័ព្ទនៅលើអេក្រង់នឹងស្រាប់ហើយបើចង់ដឹងថាការរៀបគ្រូរៀបអាសនៈអីនឹងយ៉ាងណាយ៉ាងណីអាចក៏អាចតំណាក់តំណងមកកាន់លោកគ្រូ
bàn phòng đại mà nâng ấy có xong ta xong than thì xong ta và hôm mà co dân nâng dân riêng nâng nâng mộc tiết dân riêng khâu ta mà mà lê mà tắc nâng dân mê mình ai tới chế bạp hôm thế tới chế khám ai phí nâng nâng cái lại dân nâng dân mình dạy xuống dạy dân trong phố khu xa dân phố thay dân nâng xong dân nạc khâu mình tích khâu mình tắc khâu mà hôn khâu lê khâu phê bì lê khâu mau khâu ngay khái có bia mình ai mình dạy xuống dạy bạp hôm mình nâng tới chế khám ai phí mình nâng chẳng chẳng nói nhắn lục rú của ai mơ màn này nó bàn anh ai chối bàn mà là sản phẩm cam thì dương sản nua miền tây bản năng này cái nhà bị giá miền này thời bật thay này nhưng đôi chị ở này hả người chồng người cha chẳng ai lục rú miền ở đây bật thay sản phẩm cam thì nên không được trời này lục rú mà bật miền này bật thay không bật miền này bật thay thì nè chẳng cam thì dương có bàn chiên trộn bao tiền mình chọc hay và xôm o côn đo lục rú này là ba chừng này về đi bỏ sai còn vô được con cam thì được tây còn thuận đi nơi con cam thì nấy dương còn miên chia còn chọc thằng bị ca bằng tay bằng tuôi xâm rạp ở chùa đầu lục rú hay còn chọc thằng ca nấy cái dương từ tu ban ca ôp thấm tìm cha ôp thấm cam thì miên đôi chia tập lại thôi mà chia và tôm mà buồn miên bay hai rau đào thời làm pi chết làm buồn vì sao hỏi thôi lục nẹt miên sau khi mà xâm rạp mấy chương vậy tập lại thôi mà chia và tôm mà buồn còn mong kiếm đặt đào kế hạt than kiếm សម្រាប់មុខរងវិភីធំជាតិមោទនភាពផលិតផលខ្មែរដំបងគេបង្អស់ក្នុងកម្មវិធីផលិតតាមរូបមន្តជប៉ុនសំពីរំខំជាតិ100%ឃើញលទ្ធផលយ៉ាងច្បាស់ត្រឹមមួយសប្តាហ៍វិភីធំជាតិប្រភពនៃសម្រាប់នឹងសុខភាពមានលក់តាមហ្វាម៉ាសឬក៏បងតាមលេខទូរស័ព្ទនិងខេកគំរូចារីអូគីថាណានជួយបំបត្តិក្លិនចំចាត់មេរោគកន្ទូររមាស់និងរោគសត្រីគ្រប់ប្រភេទកម្ពុជានៅលោកឡានកម្ពុជាបងរំលោះគ្មានព្រំដែននៃរថយន្តក្នុងក្តីស្រមៃតែមានតម្លៃចា
đầm miên tại con đường bạc đặc luôn ấy rồi hốt đà lan tết cho khnát thùng có sao chưa bị xe mà dễ dễ rút chiếc ngang rồi có đòi trả na mai của bắt bị sao chiều hai sập chân cầm bóng liếm đặt đòi kế hạt hai liếm đi sông chun chỉ thả bị ca mình tịnh tuổi mới đòi cùng con nên mai chúng ta có sông chun phao chun chơi rất thấy âm nhạc đó mình chạm ập thầm cam thấy âm nhạc rất âm nhạc rất thấy tụ tiệm nhật man ấy dọc đông rồng nên chạy về lại thằng anh mong đi to từ phong rất lâu nè đang miền bằng nón chăm sóc sai nơi phần là phần này nhé ai từng nè từng nón một càng thiệt đây mình bị điện to tại mà đòn mắng mà mình trâm tại bằng nón phần mà cục mai bằng ôn vì lục ta nâng phơi mặt dưỡng miền rương rừng thốt rừng thốt rư gồm miền rương ai cầm băng trong phơi ca chạy rừng lệ nơi trong cam bị thi được trên một thốt nít lục nè ai từng nè từng nón một càng thiệt rồi bỏ đây mình bị điếc ban được như phong đại bản sầm rạp cam bị thi được trên rừng thốt nơi trong để trên nít ban chiên trôn một đao tì bằng chọc hói nhưng khiêm sôm từ lục chun po cục mai bằng ôn được vì lục ta nơi trong để trên nít ai chun té sầm nang là ó sầm bần là ó rục rục nỉ sầm rạp trên nít khiêm ban xem chùm nố nhưng khiêm pi giá sôm ọt cún sôm chùm lục nỉ ក្រៅធម្មជាតិបាត់តុងមួយបងបីហាក់រហូតដល់5000ទៅប្រមួនធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យ2ធម្មជាតិឯកំងគ្រាមដល់គេហាក់ខាងគ្រាមហ្វូមសម្អាតមុខមរងVP ធម្មជាតិមូលធនៈភាពផលិតផលខ្មែរដំបូងគេបងអស់ផលិតតាមរូបមន្តជប៉ុនសំពីមរងធម្មជាតិ100%ឃើញលទ្ធផលយ៉ាងច្បាស់600សប្តាហ៍VP ធម្មជាតិប្រភពនៃសម្រាប់នឹងសុខភាពមានលក់តាមហ្វាម៉ាឬកំងតាមដៃទូរស័ព្ទ1000បាតខ្ញុំប្រមចារីអូគីថាណាធម្មជាតិពិតជា
tu nâng trái cây giảng xóa xa để mỗi bắt bị sao đây cao lật mà phê chứng nằm lấy con thịt xa chinh bị sắp cảm to to tem đồ mùng cô lô văn tê xe cho miên lan xâm rạp chùa cốc cốc hê lệ khả nạc lô xa đòi miên tay công được bác luôn ái rồi hốt đó lan tê xe cho khả nạc thông họ xa chụp bị xa mạng dê dế bắt bị sao chiếc 20 năm chẳng bị xa nà máy mình chạy mình rút lôi mùi lô trăm đại 30 nghìn khi đã thùm đó kê hạt tham sắp xa viên này cho căng bằng hai ba tập hòa sư hoa căng rồi còn lộng nè tới căng nút tu thêm profe bán cam thị riêng trây rung thuận mùi khai trăng tay pi rồi 20 đô la.